Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Salmo kapítulo 127, versíkulo 3, Mira, yunan ta un herensia di Señor, e fruta di barika ta un rekompensa. Mi kier a invitá bo pa baha bo kabes i ripití e palabra di e orashon aki huntu ku mi. Tata di amor, mi ta bini bo dilanti pa presentá mi yunan na bo trono di miserikòrdia. Mi sa ku ta masha importante pa ami hasi orashon pa mi yunan. Mi sa ku kontinuamente e enemigu ta sluip i wak mi yunan. Mi sa ku mi yunan ta kontinuamente den peliger pasobra nan ta débil i inosente. P'esei, Tata Santu, mi ta pidi bo pa obra den e bida di mi yunan pa nan por ta yunan disipliná, yunan eduká, yunan ku karakter, yunan ku norma i balor, yunan ku bon manera, yunan respetuoso i yunan obediente na bo palabra. Kuida pa mi yunan, o mi Dios, pa nan por skohe tur dia pa sirbi bo ku henter nan alma, ku henter nan mente i ku henter nan kurason. Skonde e bida di mi yunan den esun di bo, o mi Dios, i protehá nan ora ku nan ta na skol, protehá nan ora ku nan ta na kas. Protehá nan den bisindario, protehá nan den nan amistatnan i tur kaminda, mi Dios. Provehé tur loke ku mi yunan tin mester i yena nan kurason ku goso i ku alegria pa nan por sinti e kayente di bo amor. No ta importá kon grandi mi yunan ta, pero nan ta keda mi herensia, nan ta keda mi yunan, i bo palabra a bisa mi awe den Salmo 127 versíkulo 3 ku yunan ta un herensia di Señor, e fruta di barika ta un rekompensa. Danki, Tata, pa e bunita herensia i e bunita rekompensa di mi yunan. Tata di amor, mi no ke terminá mi orashon sin pidi bo pa laga bo Spiritu Santu obra den mi mes tambe komo un mayor, pa mi por ta un bon mama, un bon tata ku ta lanta mi yunan den e kaminda di Señor. Mi ke ta e mihó mayor na mundu. Yuda mi, Señor, pa mi por representá bo den bida di mi yunan. Mi ta gradisí bo Pa tur e fabor i grasianan aki den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.